Гьуьрметлу тамашачияр, алатай гьафтеда чун Герейханова сад лагьай отделениедиз мугьман хьанва. Районда тӀугъвалдиз акси оперативный штабдин чӀехидан Нариман Шамсудиновичан буйругъдалди чи коллектив хуьруьн къене авай больницадихъ галаз ва хуьре тухузвай кӀвалахрихъ галаз мукьувай таниш хьана. Виридаз малум тирвал, райондин кьил Нариман Абдулмуталибова хуьрера, поселенийра авай гьар ислен юкъуз оперативный штабдин тӀугъвалдиз акси яз тухузвай кӀвалахдин гьахъ-гьисабвал ийизва ва абурун вилик гзаф месэлаяр эцигзава. Чи ачух ихтилатдай гуьруьш хьайибур хуьруьн поселенидин кьил Руслан Алиевич Элдыров, ктабханадин заведующий Эльза Ханахмедовна ва хуьруьн райондин депутат Исмаил Аликберович я. Оперативный штабди и поселенидин вилик эцигнавай месэлаярни саки тӀимил тушир. Гьабур гьикӀ кьилиз акъудзаватӀа, чна ахтармишна. Гьуьрметлу Руслан Алиевич, куь виликни эцигнавай тӀимил месэлаяр авач. Эвелдай чаз ихьтин суал гуз кӀанзава: и куь поселенидик акатзавай пуд хуьруьн гьал гьикӀ ава? Чухсагъул, Эльвира вах, гайи хъсан суалдиз. Действительно, къенин юкъуз квез аквазва исятда ихьтин чи райондин къене, Дагъустанда, вири гьукуматда, Россияда физва полная вакцинация чи агьалияр, халкь чи. ГьакӀни къенин понедельникдиз чи хуьр сад лагьай сефер, ну, 85-далай вилик вакцинация ийиз, за лично, зи работникри чна авуна ревакцинация, им уже кьвед лагьай сефер чна раб яна. Ахпа чи хуьруьн агьалияр физва больницадиз, рапар язва, ахпа ихьтин чи главврачди авуна гьа юкъуз чун фейи вадеда. Ихьтин, ну, чаз ихьтин халкьди ихьтин ам гузвач, къвезва, гьардаз вичи здоровьедиз килигна, гьа кӀвалах кьилиз акъудзава гьабурни. Куь фикирдай, чагъбурун кьадар гзаф жезвани, тӀимил жезвани къвердавай? Ну, чи фикирдай, начагъвилер исятда, естественно, исятда къенин юкъуз килигайла, исятда виринра хьиз, и гзаф жезва, начагъвилер жезва. ГьакӀни и рапар яна кӀанзава обязательно, исятда авайди куьмек, в первую очередь, гьадакай я. Раб яна, и, ам кӀанзава, раб ятӀа абуруз яб гана кӀандач, рахазвайбурузни яб гана кӀанзавач, вучиз лагьайтӀа гзафбур начагъвилер я, гьа рапар ятӀа авунвайбур я. Хотя бы чпи хивени кьазвач, чпи раб яна лугьузвайди я, но фактически гьабуру яб, ну, раб ятӀа авунвай инсанар я. ГьакӀни къенин юкъуз раб яна кӀанда, чтобы жувакай фикирна хьана кӀандач, кӀвале авай кьуьзуьбурукай, диде-бубадикай фикирна кӀанзава, жуван ярикай фикирна кӀанзава, къвезвай мугьмандиз, жув физвай мугьмандиз, гьа кӀвалахдикай фикирна кӀанда, гьакӀни зи ихьтин тӀалабун я, авуна кӀанзава раб. Раб яна кӀанзава обязательно. Руслан стха, куьне и инсанрин сагъламвал хуьн патал гьихьтин серенжемар кьабулзава? Чна инсанри ам кьабул патал чна, в первую очередь, чалай гатӀумзава пример къалуриз, то, что авуна кӀанзава, раб яна кӀанзава. Ахпа гьадалай гъейри инал атай хъфей жуван мукьва-кьилийриз виридаз чна лугьузва, обязательно авуна кӀанзавайди вакцинация. Вучиз лагьайтӀа исятда къенин юкъуз гьа вакцинациядикай тавурла, лап четин жедайди квез аквазва исятда больницайра начагъвилер гьикьван аватӀа, Махачкъалара, Дербентра, ихьтин, ина заз гьамиша таквазва гьам чи трассада гьа скорая помощьяр физва, чи райондай тухузва Дербентриз, Махачкъалариз. ГьакӀ тахьун патал авуна кӀанзава вакцинация. Квез аквазвайвал, куь гьар ислен юкъуз районда гьафтеда са шумуд сефер жезвай инсан я. Гьа и коронавирус тӀугъвал паталди районда тухузвай кӀвалах саки тӀимил туш. Аквазва районда авай гьи идарайра гьихьтин алакъа сад-садахъ галаз аватӀа. Заз квез хабар кьаз кӀанзава квевай, куь поселениеда, куь и пуд хуьруьн къене авай мектебда, аялрин бахчада, депутатрихъ галаз, ктабханадихъ галаз, больницадихъ галаз гьихьтин алакъаяр авазва? Чухсагъул, им хъсан суал я. Действительно, чун, куьне лагьайвал, чун гьар понедельникдиз совещание фидайла, Нариман Шамсудинович вуч кьиле аваз, вири руководители отделри, чӀехибур, мектебри, ктабханайри, ахпа гьанал культуради. Исятда чна чи территориядал, чи ихьтин санал ихьтин ам авама, ихьтин комплектоваться хьана чна, и гьа кӀвалах кьилиз акъудиз алахъзава чна вирида. Вучиз лагьайтӀа къенин юкъуз библиотекадин работникри вирида вакцинация авуна, школадин муаллимри вирида авуна, садикда, бахчади авуна. Ахпа гьадалай гъейри спортшколадинбур, тренерри вирида авуна. Жезмай кьван гьабуруни чпин мукьва-кьилийриз, патав гвай къуншийриз лугьуз алахъзава, чтоб вакцинация ийидал. Гьадалай гъейри чна где-то подворный обходар ийизвайди чна, чи работникри, и больницади чи врачрихъ галазни санал медсестрахъ, гьабуру машинда аваз, скорая помощьда аваз, гьар варз квартирдик физ, инсанриз чна лугьузвайди я, чна сайтдиз ихьтин абурун шикиларни акъуднавайди я, чтобы вакцинация ийидайвал. Чаз аквазвайвал, куьнени районда хуьруьн къене тухузвай кӀвалах тӀимил туш, Руслан стха, са шумуд сеферда куьне вакцина ягъун патал инсанар кӀватӀна, бригадаяр тешкилна кӀвалах тухузва. Авур четинвилер ава и кӀвалах тухудайла, жезвани гьахьтин четинвилер, арадал къвезвани? Исятда къенин юкъуз акьван четинвилер авач, но вначале гатӀундайла куь рикӀел алама, инсанри ихьтин ягъа тийиз, гьахьтинбур авай тир, икӀ ямир, герек авач, туда-сюда лугьуз, гьахьтин ихтилатар гвай тир виридак. Ахпа гьарда хузада, гьар хузадихъ галукьайла, са кас больницадиз аватайла или рагьметдиз фейила, инсанар чеб гъавурда кьаз гатӀунна уже. То, что им уже серьёзное отношение я. За икӀ лугьузвайди ма, раб ямир лугьузва са бязибуру ма. Пока больницадиз аватайтӀа инсан, аватайтӀа ма, гьа начагъ хьана. Гьадаз ана вуч раб ядатӀа, ам са Аллагьди чизва гьихьтин рапар ядатӀа ада. Ада вичи тӀалабиз алахъда, вуч сагъ-саламатдиз хьун патал вичиз са дарман це лугьуз. ГьакӀ хьайила за къенин юкъуз лугьузва чна, чаз гьа са бицӀи прививкадиз, са вакцинадиз ихьтин ам аквазва, еке кӀвалах хьиз аквазва чаз. Но фикирзавач, пока больницадиз аватайла, къаткайла ана реанимацияда, я жуван мукьва-кьилини таквадайла, жуван виликай врачар жедайди маскаяр алайбур, гьабурун чинарни такваз, ахпа вуч ийида гьа касди фикирда. Са адаз килигиз, са вакцинадиз килигна. Ахпа ада вичи вичиз лугьуда, гьайиф за гьа вакцина ягъ тавурди. ГьакӀ хьайила зи тӀалаб я еке чи гьуьрметлу хуьруьнвийриз, чи райондин агьалийриз, жезмай кьван гьарда вичин сагъламвилиз килигна, заранее проверка авуна вичин давление, рикӀи гьикӀ кӀвалахзаватӀа фена врачрин патав, гьа вакцинация ая. Зи гьахьтин еке тӀалаб я чи халкьдиз. Алай гьал дуьньяда, гьукуматда, чи районда акьван регьятди туш. Виридан винел тӀугъвалди гъалибвал къачузва. Вилик квайди мекьи кьуьд я. Инсанри чпи гьал хуьн паталди куьне хуьрера яшлу инсанрихъ галаз вуч кӀвалах тухузва? Гьамни хъсан суал я, Эльвира вах. Яшлу инсанрихъ галаз чна гьар гъилер, инал атай арадани чеб, маска алачиз хьайитӀани чна лугьузвайди, гьуьрметлу буба, диде, маска алачиз кӀваляй экъечӀмир. Гьадалай гъейри чна лугьузва, квез герек хьайитӀа, алазни алачиз гьакӀ куьчейриз экъечӀмир. Къенин юкъуз квез аквазва дуьньядин гьалар гьикӀ аватӀа, райондин гьалар, Дагъустандин гьалар гьикӀ аватӀа, гьа начагъвилиз килигнала экъечӀмир лугьузвайди, вакцинация ая лугьузва чна. Ахпа эгер гьабуру ихьтин сагъламвал хъсан яз хьайитӀани, абур физ вакцинация ийизва. Абуру, вучиз лагьайтӀа гьабуру исятда патаралай, гьабуру аялар чӀехи хьана, уже гьабуру чпи зенгер ийизва, лугьузва, Москвада, Питерда яшамиш жезвай, северда, Сургутра авайбур, гьабуру лугьузва, жезмай кьван чпи чаз зенг хьана ийизва, чпи диде-бубадиз жезмай кьван вакцинация ийидайвал. Гьа кӀвалахни чна чи совместно, чи амбулаторияди, Герейхановский сельский поселениеда авайдихъ галаз, гьана авай главврачдихъ галаз, ахпа чи терапевт ава, врачдихъ галаз чна санал гьа кӀвалах кьилиз акъудиз алахъзава. ТӀугъвалдикай, кьиникьикай хуьн паталди раб ягъун чарасуз аквазва чаз. Язавани халкьари рабар? И тӀугъвалдиз килигна вакцинация ийизва, чи халкьари ийизва, заз акуна. Са зур йисар вилик тийизвай инсанар рахазвайбурни заз аквазва, и чи понедельникдиз фейиватӀа, гьабур гьа жергейра авайтӀа, рикӀерихъ акъвазна очередда, чпиз мус раб яда лугьуз. Ийизва халкьди уже, чеб гъавурдани кьазва. Заз аквазва исятда чи районди телевидениедин гьикӀ тухузва кӀвалах, гьа по вакцинации. Гьабурузни аквазва гьа кӀвалах телевизордай килигдайла, совещанияр аквазва, гьам чи гьамишанда совещание гатӀундайла, первый очередь Жафер Курбанисмаиловичди гузвайди отчёт чи халкьдиз, Нариман Шамсудиновича лагьана адаз акъудзавай трибунадиз, гьада гузвайди отчёт. Гьар понедельникдиз гьа кӀвалах авайди. Чи халкьдиз аквазва, чи гьикӀ тухузватӀа, чи телевидениеди кӀвалах, чи администрация районди гьикӀ тухузва кӀвалах, чи главы сельских поселенийри гьикӀ тухузватӀа кӀвалах, гьар руководитель чпи отделри, ктабханайри, мектебрин директорри, аялрин бахчайри. ГьакӀ хьайила заз ихьтин чи райондин къене физвай кӀвалахдиз зун лап ам я, рази я. И чи халкьди гъавурда кьуна кӀанда, чна чеб патал вири кӀвалахар ийиз алахъзава, чтоб гьа кӀвалах кьилиз акъудун патал. Хуьрерин агьалийрин кьадар гьикьван я, и шумуд касди рапар янава? Чи хуьруьн агьалийрин кьадар я 4000-лай виниз кас. Чаз пуд хуьр ава, сад лагьай, кьвед лагьай отделение Герейхановни, цӀийи Мамраш-Хуьрни. Гьабур вири чи и кьадар санал жезва 30 процентлай виниз. Вучиз лагьайтӀа чи патарал алай инсанрини яна рапар ма, инал пропискада авай чкадал алайбурни, гьабурни галаз 32 процент гьакӀ жезва яна кьадар инсанрин. Куь работникри рапар ягънавани, начагъ хьайибур хьанани и тӀугъвалдикди? Чи работникди вирида рапар янайди я, начагъ кас чаз садни хьайи туш, вучиз лагьайтӀа и начагъ кас чна, во-первых, тунни дач, араб ягъ тавуна кас кӀвалахал хкечни ийидай туш. Вучиз чаз авайди оперативный штаб, Абуталиб Бабаевича гьа кӀвалах постоянно контролировать ийидай я. Чи вири работникри жувалай гатӀумна сертификатар и рапар ягъуни гьабуруз гахкана агакьарнавайди я. Са работникни чи кӀвалахал вакцинироваться тавунай авай туш. Эльза вах, куьне и хуьруьн къене халкьдихъ галаз, аялрихъ галаз ктабханада гзаф кӀвалах тухузва. Куь фикирдалди, раб ягъ тавунин себеб вуч я? Инсанрин ягъалмишвал, яни фейковый ихьтин видеояр аквазва соцсетра, инстаграмра, гьахьтин чкайра. Ахпа халкь дуьз гъавурда турла, заз чиз, раб яда. Вучиз лагьайтӀа инсанди сифте гьамиша лугьузвайди я, сагъламвал тӀалабзавайди я, ахпа амай кӀвалахар. Сагъламвал хьайила вири жеда, сагъламвал авачирла гьич дуьньядин шейэр гъана вилик эцигайтӀани, заз чиз, аквадач инсандиз. Заз чиз, гьакӀ я. Куьне вуч кӀвалах тухузва инсанар куь патав атайбур гъавурда тун паталди? Заз, чна кӀвалахзавайди я библиотечный системада, чи ЦБС-дин имени Асан-эфенди Алкадаридин, чи директордилай гатӀунна, Шихбабаевна Зелимагомедовнадилай поручение яз чи главадин, муниципальный райондин, Сулейман-Стальский район, Нариман Шамсудинович, адаллаз, чи вири работникрин вакцинация авунва. Вучиз лагьайтӀа чна халкьдихъ галаз, чна аялрихъ галаз, са чи сагъламвиликай ваъ, къвезвай ксарин чи ктабханадиз гьабурукай фикирун кӀанзава. Чна гзаф кӀвалах тухузва. Чна тухузва сагъламвилин тарсар, чна информационный тарсар тухузва. Чна стендар авунва чи библиотекайра, вири филиалра ава чи, чкадал алай районный и филиалрани ава чи. Ахпа чна антисептикар къачуна эцигнава, чна хлорироваться полар чуьхуьдайла, ручкаяр, забинтованный, кӀватӀ исятда атана килига, вучиз лагьайтӀа халкь къвезвай чка я, аялрихъ галаз кӀвалахзавайди я, мярекатар тухузва. ГьакӀни гьабурни атана а флан чкада мярекатдал чун начагъ хьана тахьун паталди, сифтени-сифте къвезвай инсанрикай фикирун кӀанзава. Заз чиз, гьакӀ я. Винидихъ лагьайвал, Эльза вах, куьне лугьузва, гъавурда туртӀа, халкь гъавурда акьада. Гъавурда тун паталди, куь фикирдалди, вуч авуна кӀанзава? Рахана кӀанзава халкьдихъ галаз, гъавурда тун кӀанзава дуьз. ГьикӀ? ГьикӀ лагьайла, абуруз, заз чиз, и видеофильмар аку, гьикӀ начагъ хьана, гьихьтин летальный исходар жезватӀа, са куьнкай ахпа куьмек хъжеди тийизвайди уже гьалдай фейила. Духтурризни лап хъсан чизва, красный зонада кӀвалахзавай духтурризни чизва, гьикьван четин жезватӀа хизанризни, квезни, заз чиз, чиз жеди, и чи райондин къене, даже и чи хуьруьн къене гьихьтин кӀвалахар хьанватӀа. Дуьа акъудиз жезвач, им вуч лагьай гаф я, значит, гьа начагъвал авазва, гьакьван абуру ограниченияр авурла, ма, значит, авазва. Авачиз хьайитӀа, икьван кьиникьар жедай туш, куьн просто гьакӀ ахъайна килига, гьикьван инсанар рекьизватӀа. Гьихьтин жегьилар рекьизватӀа. Инал накь чаз анал ацукьнал зенг авурла мукьва-кьилидиз, бес чи хизан вири начагъ хьана. Къекъведа аман авач. Гьалдай фенва. Ахпа фикирзава, я раб, исятда раб ягъайтӀа заз куьмек жеда жал. Хьурай, куьмек хьурай, но гьар касди вадедамаз къагъу, чи халкь гьахьтинди, кар кардай фейила, ахпа катзавайди. Заз чиз, гьакӀ авуртӀа, гъавурда кьун кӀанзавайди. ЧизвачтӀа, алукьна кӀанзава. ГьикӀ лугьузвайди, туьрквериз са пословица авайди я, чӀехиди авачтӀа алукьдай, чӀехи къванцел алукь лугьудайди я. АтӀа вахтарани бес чи бубайри, дидейри, гьабуру вирида рапар язавай кьван, вакцинацияр, гьахьтин вакцинаяр авай тир вири патарихъай. Но чалай кӀвалах халкь гъавурда твада. Чна инал са амани авай туш, чи больницадиз вичин скорый помощьни авайди я, гъана хутахна, вакцина авуна хутахда. Но чун килигайла хьизди, гзаф яшлу инсанар кьейи чкайриз, мел-мехъерик гьаник фена хтана, начагъ хьайибур гзаф хьанва. Исятдани накь зун рахай касни кьейи чкадиз фена начагъ хьанвайди вес хизан гьадан. Гьахьтин кӀвалахар ава. Гъавурда твазва. Но гьар кас вичелай аслу ийизвачиз. Телевиденидикай менфят къачуна квез куь халкьдиз, райондиз вуч лугьуз кӀанзава? Гьуьрметлу чи райондин эгьлияр, гьуьрметлу чи хуьруьн агьалияр, заз квевай виридавай тӀалабун сад я: гьарма вичин хизандин, вичин сагъламвал хуьн паталди фена вичиз вакцинация авуна, вичин сагъламвал патал гьар са касди. Зун жув кӀвалахзавай инсан я, заз вакцинация авуна, зи юлдашди авунва, зи аялри авунва. Вучиз лагьайтӀа чун гъавурда акьазва, пака четин хьайитӀа вуч ийида лагьана фикирдал къвез гьахьтин. Квез виридаз сагъвал гурай, и тӀугъвални арадай акъатрай, я Аллагь. Зи тӀалабун гьам я квевай виридавай. Гьарда вичин сагъламвилин кьулухъди вуч акъвазна кӀанзавайди. Гьуьрметлу Исмаил Аликберович, чаз чизва, чаз малум язва, куьне районда хуьре физвай гьар са кӀвалахдик куь пай кутазва. Вуч лугьуз кӀанзава квез и тӀугъвалдин гьакъиндай? И тӀугъвалдин кӀвалахар лагьайтӀа, им чаз сад лагьай сеферда аквазвай туш. Им жегьилриз гьакӀ акуртӀани, чаз чӀехибурувай ван къвезвайвал, 1890 лагьай йисариз и чи Кьиблепатан Дагъустанда и тӀугъвал хьана, лап лагьайла, чӀехи пай инсанар гьа и тӀугъвалрик, гьа и абурук куьтягь хьайиди я. Им чаз чӀехибуру ийизвай ихтилатар я. Гьадалай кьулухъ 20 лагьай йисара, 1920 годриз, мад цӀаяр атана лагьана, чӀехи ихьтин гьа гьаман гьа тӀугъвалдин са пай я, са хел я, гзаф зиянар хьайиди я хизанрикай лугьуда, чаз ван атайвал, лап чӀехи пай хизанар кьван кьвед-пуд кас амукьдалда. Гьам исятда атанвайдини, гьам периодичность жезва вуч ятӀани, гьикьван ихьтин здравоохранение, медицина вилик фенватӀани, периодично гьа и тӀугъвалар, абур вири арадал хквезва. ГьикӀ вилик пад кьуртӀани. Единственное, и исятда хьанвайди, заз чиз, гьабурулайни фейи жуьредин форма хьанва. Арада, са чкайра, са Кьиблепатан Дагъустанда хьанвайтӀа, исятда вири дуьнья и тӀугъвалди кьунва. Чаз аквазва телевидениедани, анрани, чун патарални физвай инсанар я, виринра гьа сад хьиз ситуация сад я, действительно четинзава. И мадни гьа и тӀугъвалдик акатзавай инсанар зайиф хьанва, чпин яш хьанва, гьа инсанриз мадни гзаф кар гузва и азарди. ГьакӀ хьайила и тӀугъвалди гьа гъавурда гьатнавайбурни сифтени-сифте гьа инсанар я. Чпел акунвайбур, чпиз дуьнья акунвайбур, гьабуру физ рабни язва, чпин вилик падни кьазва. Чун са шумуд касдихъ галаз, яш хьанвайбурухъ галаз, гьа и тӀугъвалдик акатнавай инсанрихъ галаз рахайла, абуру лугьузва, чан хва, лугьузва, садра ваъ, вацра-кьведра я лагьайтӀани, чна гьам ядай тир, чаз гьа кӀвалах акуна, ам гьихьтин шей ятӀа акуна, ам таквадалди чир жедай шей туш лугьузва. Гьама жувазни акурла, гьа ихьтинбурухъ ихтилат авурла, чир жезва гьадан къуват вуч ятӀа. Ам гзаф гьахьтин вагьши шей я. ГьакӀ хьайила, вуч лугьуз кӀанзава, вилик пад кьун кӀанда, идалай вилик гьа медицина авачиз, гьа ядай раб авачиз, гьукумат, ихьтин викӀегь гьукумат авачиз, гьакӀ хьайила инсанар телеф хьайиди я. Исятда чаз вири ихьтин шартӀар авайла, гьадан вилик пад кьазва, гьукумат лугьузва, гьам яд тавун, заз чиз, ам гзаф инсандин бахтсузвал я, бедбахтвал я. Вучиз язвач, вучиз ийизвач а кӀвалах лагьана, вилик пад вучиз кьазвач инсанди. Гьахьтин кӀвалах я. Куьне вуч кӀвалах тухузва и инсанрин сагъламвал хуьн паталди? Чна тухузвай кӀвалах чаз акунвай, чал гьалтнавай инсанар чна муькуьбуруз лугьузва, им ихьтин шей я, им икӀ лугьузва акатайбуру, икӀ азардик акатайбуру лагьана, гьа вуч ятӀани лугьузва, ма чун жуваз акунвай шей лугьудайди. Ма исятда гзаф кьиникьарни ава. А са патахъай кьиникьар вири тӀугъвалдал вегьини, имани Гьич са патахъай дуьз къвезвач. Исятда гзаф сердечно-сосудистый гзаф абур ава, раковый заболеванияр гзаф ава. Гьабуруз килигна, вири и адахъ вегьин жедач. Ну, вуч ятӀани за чиз, гьа предрасположенность авай инсанар, гьа гьабур за чиз, вуч ятӀани гьа идан кар гун кьуна амукьзавач. Гьахьтин кӀвалахдиз ийизва, рахазва, ма чна глава администрациядихъ галаз чна периодически, регулярно совет старейшин чӀехибур кӀватӀиз, чна мероприятияр тухузвай тир, чавай последний кьве йисуз гьабур тухуз хьанач, вучиз лагьайтӀа чаз кичӀезва. Яш хьанвай инсанар я, пака акатда, акатнавайбур гзаф ава, гьабурукай тӀугъвал акатнавайбур. ГьакӀ хьайила чавай гьа кӀвалах акъвазарун хьана, чазни кичӀезва, гьабуру чпин сагъламвал патал чӀехибурун. ГьакӀ хьайила тухузва гила, гзафбур исятда лугьузва школайра, анра гзаф начагъбур жезва, аялрал ам жезва. Гьахьтин кӀвалахдиз килигна вилик пад кьун кӀанзава. Исятда школаярни са шумуд регионда, са шумуд районда Дагъустандин, заз чидайвал, заз хабар хьайивал, агалнава чи школаяр. Белки гьахьтин мераярни принимать авун, белки гьамани вилик пад кьун кӀанда. Исятда чи школадиз килигайтӀа, муаллимарни начагъзава, аяларни начагъзавайбур ава. Ма исятда чи ихтилат хьайиди я Эльза вахахъ галаз, ругуд-ирид аял са классда авачирла, зи кьве аялни исятда кӀвале ава, ахъайзавач за школадиз, са тӀимил кьван температураяр ала, ам ала, кичӀевиляй ахъайзавач. Белки ихьтин чна са мероприятие принимать авуртӀа заранее, белки гьадан са вуч ятӀани куьмек гуда, хийир гуда. И поселениеда куьн депутат я ман, депутат яз, гьар са кӀвалахдихъ галаз куьне чи Руслан стхадихъ галаз куьмек гузвай инсанрикай сад я. И куь хуьре социальный объектар, исятда эцигиз гъиле школа, площадка, гьанра ихьтин инсанрихъ галаз, рабочийрихъ галаз, гьахьтинбурухъ галаз вуч алакъа ава, гьабуруз куьне гъавурда тунвани, гьанал алай инсанри рапар янавани куь фикирдалди? Валлагь, гьихьтин кӀвалах авани? Бар лугьудайвал, гатаз регьят я лугьуда, инсан гъавурда тун четин я. ГьакӀ хьайила гъавурда тун, жуван кьиле авай фикир масад кьиле тун, им гзаф чӀехи неблагодарный кӀвалахни я. Ахпа и гзаф ихьтин четин кӀвалахни я. Гьардаз вичин фикир ава, вуч авуртӀани гаф кьадай инсанриз, гъавурда гьатдай инсанриз чна чахъ авайди лугьузвайди я. Авун кӀанда, жеда кӀанда лугьузва, вуч авуртӀани чӀехибурухъ галаз чун гьалтзава. Гьалтайбуруз чна тухузвайди кӀвалах. Вуч авуртӀани чи гъиле ахьтин полномочияр абур авач хьи, гьабур заставитьна, обязательно ийида, ам садгани я лугьуз жедай туш, вучиз лагьайтӀа вири гьукумат лугьузвайди я, ам вуч авуртӀани добровольный кӀвалах я, инсанди вичин гьевесдалди авун кӀанда. Ма гьам гъавурдик чна кутазва, вуч авуртӀани глава администрациядин вирида работникриз лугьузва, работник кӀвалер хълагьзава, чна а кӀвалах тухузвайди я. Ам вучиз лагьайтӀа акур инсанри ахъайнава, ам хьайи акурла, гьа тӀугъвалдик хьанвайбуру, вуч авуртӀани лугьун тавун дуьз туш, лугьузва гьалтай инсанриз. Чухсагъул, Руслан стха, квез, ма чаз аквазвайвал, куь алакъаяр авазва вири чи районда физвай структурайрихъ галаз. И телевидениедикай менфят къачуна вуч лугьуз кӀанзава квез куь хуьруьн агьалийриз? Чухсагъул, Эльвира вах, къе куьн атайди, и кӀвалахдиз куьне еке внимание гузвай чӀал, уже фадлай авайди чаз вирида чизвайди я, чи халкьдизни аквазвайди я, и телевидениеди тухузвай кӀвалах, вучиз лагьайтӀа исятда телевидениеди гзаф ам ава, ихьтин куьмек ава кӀвалах кьилиз акъудун патал. Заз къенин юкъуз чи хуьруьн халкьдиз, чи райондин агьалийриз лугьуз кӀанзава. Къенин юкъуз квез аквазва, вакцинадин патахъай чи райондин къене больницада центральный проблема авай туш. Вакцина ава. Гьам обратно же хканайди я, и чи халкьдиз сагъламвиликай фикир авун патал. ГьакӀ ина заз лугьуз кӀанзава къенин юкъуз, гьуьрметлу чи хуьруьнвияр, вакцинация ая. Ина квез ийиз кӀанзава заранее куьне фена, са югъ амаз авуна список, чна организоватьда. Герек хьайитӀа чна машинра аваз къведа куь кӀвализ, герек ятӀа куь кӀваляй гъида чна больницадиз. Гьа кӀвалах патахъай са проблема авай туш. Но зун еке тӀалабун я квехъ, гьуьрметлубур, авуна кӀанзава вакцинация. Ма квез акуна чна исятда рахана, Эльза вахани лагьана, чи Исмаил халудини лагьана исятда. Виридаз квез аквазва, исятда чи райондин къене гьи жуьредин зегьмет чӀугвазва гьа кӀвалах, и тӀугъвал гьам вообще чи райондин къене тежедайвал яз. Нариман Шамсудинович гьамиша гьа кӀвалахдикай фикирзавай инсан я. Гьар совещаниеда за квез мад лагьана, гатӀумзавайди гьа кӀвалахдилай, гатӀумзавайди отчёт авайди главврачди вири чи райондин агьалийрин вилик. Зун мадни тӀалабзава, чи гьуьрметлу хуьруьнвияр, вакцинация ая. Квекай фикирзаватӀа куьне, куьне диде-бубайрикай, куь аялрикай фикирзаватӀа, гьа кӀвалах ая. Гьуьрметлу тамашачияр, винидихъ лагьайвал, и поселениедик пуд хуьр акатзава. Кьвед лагьай отделение ва цӀийиз арадал атанвай хуьр ЦӀийи Мамрача. Яшамиш жезвай инсанрин кьадар 4000-дихъ агакьнава. Пуд хуьруьн халкьарин сагъламвал хуьн патал совхоз Герейхановада сад лагьай отделениеда больница ава. Фикирдиз хкиз кӀанзава, и хуьре 1969 лагьай йисалай инихъ кьве мертебадин больница кардик ква. И больницадихъ вичин чӀехи тарих ава. Ина сифте йисара урус ва маса духтурри кӀвалахзава. Гзафбурун рикӀерал Варвара Дмитриевна, Галина Ивановна ва масабур алама. Сифте яз и больницадин кьилин духтур яз Агъа Макьави Рустамов тапширал кӀвалахна. 1982 лагьай йисалай къенин йикъалда кьилин духтурдин везифаяр тамамарзавайди Эседуллаев Азим я. Фикирдиз хкиз кӀанзава, и мукьвара больницада капитальный ремонт авунва. Исятда, тамашачияр, куьн ина физвай кӀвалахдихъ, ина физвай гьерекатрихъ мукьувай танишарда. Къвезвай начагъбур атана ина карточка къачузва, чпи запись затӀ авуна, и ахпа физва духтур патав. Чаз авазва ругуд врач. Ругуд врач, гьа ругудакай са врач я зубной врач. Авазва къад средний медперсонал, ругуд младший персонал и четыре прочие, там, вири 26 кас алай вахтунда чи участокда. Основным важным направлением у нас является это на участке профилактика. Это сюда выходит профилактические прививки, диспансеризация населения, активное посещение к беременным женщинам на дому, детям до 1 года, лиц пожилого возраста и хроническими заболеваниями. Основная наша работа в этом заключается. Специалистар авазва, за лагьайвал, терапевтар, кьве терапевт, два терапевта, акушер-гинеколог, педиатр и зубной врач. Чи центральный участокдилай къейри, мы ещё заодно обслуживаем второе отделение, фельдшерско-акушерский пункт. Согласно по графику выезда фельдшерского этого пункта, отсюда посещают врачи наши второе отделение, терапевт и акушер-гинеколог. Вот так принимаем больных наших. Вакцинация зани чи хуьруьн? Вакцинация, да, конечно, в последнее время на вилик акъуз садикда атана. Къе Къазиагьмедов рабочийри атанва, теплицада кӀвалахзавайбур. И всех делаем подворные обходы, вызываем на вакцинацию. Язавайбуруз чаз журнал авайди специально. Кто отказывается, пишем, что отказ, чтоб чи хиве мух тавурай, наши делаем сказать. Вот так, вот так. Каждый день 30 человек мы обходим. КӀвалериз физва. Вуч четинвилер ава квез? Четинвилер гьахьтин ава, четинвилер ава, спасибо, чаз хъсан ремонт авуна. Гьахьтин условия лучше стали, мы раньше на более таких условиях работали. А щас, правда, тёплая вода, все условия, квез аквазва. Всё, потом где-то чи совхозда учителя почти что, ну, сад-кьвед квачиз, которые вот, например, медотвод, ну, действительно, начагъбуруз, абуру чи врач, участковый врачди на комиссию их посылают, гьана медотвод гузвайди. Если переболел человек примерно, не прошло 6 месяцев, гьадаз ядай ихтияр авай туш. Ругуд варз алатайла, потом только можно, потому что у него антитела. Где-то не то, что вообще вакцинация не. Где-то со 200 человек у нас болели, которые ковидом, да? Гьабур тоже, считай, щас им нельзя делать. Ну, по истечении 6 месяцев. Амайбуру чна алцумзавай атайла давление, сатурация, полностью всё измеряем. Если соответствует гьадаз, гьадаз чна направится на прививку. Ну, я не скажу, что так всех много желающих. Ну, приходят, которые всё равно, которые атана яна кӀанзавайбур авазва. Где-то 400 кас чи совхозда почти все привились. И пуд хуьруькай я 400 кас? И пуд хуьруькай. Мамрач. Герейханово первое, второе отделение и Мамрач хуьр. Мамрач, и поселение, да. 400 кас я. А потом, тем более, чи работникар, медработникар, почти вирида са кас квачиз, но она щас на работу тогда даже не выходила. За то, что не привилась, вирида янавайди поголовно. Также садик, да, ну, недавно они приходят на вакцинацию, язавайбур векъара, чи работникрикай чнани янавайди ревакцинацияр. Амайбуруни вичин 6 варз алатайла ревакцинациядиз физвайди я. Также и советда атанва куьцера. Чаз малум тирвал, и пуд хуьре аваз 4000-дихъ агакьна инсан. Больше, да, да. Аваз. Гьабурукай 400 кас тӀимил я ман, раб ягъун. Гила аяларни хкудайла чаз са 2500 кас жезва вичи раб яна кӀанзавай инсанар. Гьабуру раб ян тавунин себеб вуч я куь гьалдалди? Ну, непонятно. Ништа, са за вучида, зун кӀвалах алай туш, зачем мне прививаться, ахьтинбурни авазва. Вучида, по-разному. Но заставлять тоже мы не имеем права. Ну, и заставляют работающих, конечно, кӀвалахзавайбуруз чара авач, язва гьабур. Ну, постепенно, может, они сами к этому придут, сделают. Вот так. Я думаю, для совхоза у нас нормально. Эти, къвезвай больнойриз диспансеризация проводим, вири, гьа прививка ягъиз хьайитӀани ку, полностью всё. Осматриваем больного, давление, температура, всё, если нормально яз хьайитӀа, чна инал язва, когда собираем количество, приходит сюда. А так все чи районный поликлиникадиз физ гьана язавайди я. А инсанрихъ галаз кӀвалах ийидайла четинвилер авазва? Да нет, ну щас просто люди щас сами такие, ихьтин нервный инсанар хьанва. С ними надо как-то полегче, яда вуч лагьайтӀани хъел атана кӀанзавач, ихьтин инсанар, ну да, иногда такие больные приходят, чна хъуьруьнарзавайди куьне гапурар акъудмир, атанмаз лугьуз. Такие злые бывают. Мы их успокаиваем, чуть-чуть сразу я пойду жаловаться. Гьахьтинбур гзаф хьанва исятда. Ну, их надо понять, девирдиз килигайвал, за вуч лугьуд кьван. Так всё нормально, приходят. То, что положено, делаем. Участковый врач обходриз физвайди я, инвалидрин патаривни физва. Мы их вызываем, сами идём. Вызова бывает, в последнее время квез чизва, температура шер жезва, физва кӀвалеризни, инани мазокар къачузва каждый день. У нас чи кабинетда чаз са минутни авай туш, чтобы вот так где-то сидеть, расслабляться. Мазим духтурдиз аквазва, икӀ ятӀа къвезвайди я, гьар атайдаз мазок, а там столько этой волокиты, вири документар гьадаз кӀанзава. Полис, паспорт. Ксерокопияр ийиз, гилиг ийиз, гьа юкъуз хутахзава чна. Гьа прививка ягъайтӀани гьакӀ жезва ман. Къе яна прививка, сразу надо отвезти туда, компьютердиз, эпидотделдиз. Куьне винидихъ лагьайвал, куьне лугьузва, йикъа 30 касди кӀвализ физва, гьабурукай ихьтин хийирди рекьел къвезвай инсанар шумуд кас жезва? Ава, ава, конечно, приходят. Ада лугьузва заз, например, я хочу куда-то поехать, без этой прививки я не могу, лугьузва. Хочешь, не хочешь. Къвезва, дарманар гузва чна, чаз ганва бесплатно дарманар, 60 лет старше. Бесплатный. Гьабур чна список авайди я чаз, полностью чи кхьенвайбуру, вот, гьа дарманар гуз чна къулар чӀугваз тазва. Абур вуч дарманар куьне гузвайбур? Профилактика ковида. ТӀугъвалдин вилик пад кьун патал. Гьабур как для арбидолди свойства авайди я, как ковиддикай профилактика. Гьабур чна гузва, гьабур къвезва, хабар кьазва. Так что почти что больше половины мы уже кӀвалериз физ, эвериз, гьабуруз ганва гьа дарманар. Мад ава къачу къулар чӀугун тавурбур ещё есть, они тоже придут. И чна гун хъийизвайди. Подворный обходар ежедневно физ кӀвалериз, ну, гьахьтин разъяснительный кӀвалах тухвана кӀанда абурухъ галаз. Хийир жедани гьа кӀвалахдикай? Конечно, маса выход авай туш. Куь пешекарар физва йикъа 30 касди. Гьабурукай пакадин юкъуз, муькуьдин юкъуз атана рапар яйгъиз, ашкъидалди вичи къвезвай инсанар жезва. Да, приходят, да. 30 кас патав фейитӀа, вад кас атайтӀани, и то чинлай гъил чӀугун. Даже вот приходят, мы тогда, чна вакцина Кьасумхуьрел гъизвай чи определённое количество кӀватӀ хьайила, когда вот согласны делать, мы говорим, у нас есть такие. А когда вот приходят, сад-кьвед къе заз раб ягъиз кӀанзава, у нас, например, лайт авач. Кьасумхуьрел физвайди большинство, чи население, там совхозские многие приходят. Идут вакцинироваться туда, да, да. Чи патарал физвайбур жезва, яна хъфизвайбур ава, язавайди. Язавач лагьайтӀа таб я. Это стоматологический кабинет. Стоматологический кабинет, врачни хъсанди я чи хуьруьнви. Ахпа вири инсанар чи хуьруьнвияр лап рази я гьадал. Яни исятда квез аквазва, инсанарни очередал алад, акъвазнава гьанал. Чун стхадихъ къвезвай, тем более патарилай хуьряй я ма, Саидкентда. Аллагь рази хьуй, стха, ахпа аквазва икӀ, стха, и чи условияр дегишвал гьикӀ аквазва? Хъсан, нормально, яваш-яваш ремонтарни хъсан авуна, чухсагъул Руслан стхадиз, чи администрация чӀехидаз, Нариман Шамсудиновичаз, чи чӀехидаз, главврачдиз, Азим Сабетовичаз, ахпа Жафер Курбанов Исмаиловичаз ихьтин условия ганвай чаз. КӀвалахзава, рази я, инсанар къвезва, обращение жезва, и кьабулзава, инсанар хъфизва, ну, есть больные, есть тяжело, которые обращаются ихьтин, абур аваз ихьтин серьёзные заболевания чна гугурзава аниз, центральная больницадиз, и по местности кьабулзава чна инсанар. А ихьтинарзатӀа кас маса къвез гьахьтин куьне кьабулзава вахчез? Ну, чна сифтеда терапевтдин патав гугурзава, если подозрение аваз хьайитӀа. Ахпа, если подозрение аваз хьайитӀа, терапевтди вичи лугьузма ана. Если ифинар алаз хьайитӀа, гугурзава чна центральная больницадиз, если ифинар авачиз хьайитӀа, кьабулзава чна. А вакцинация авунвани куьне? Чна авунвайди. Куь йикъа шумуд кас кьабулзава куьне? Йикъа, смотря, всё зависит от дня, есть рабочие ихьтин, понедельник, ихьтин будние дни, ихьтин начало недели гзаф инсанар жезва, в конце недели тӀимил инсанар жезва. А и къвезвай инсанрихъ галаз и вакцинация авун патахъай, коронавирусдин патахъай куьне вуч кӀвалах тухузва, гъавурда тваз жезвани? Чна лугьузма инсанриз, гъавурда твазва, то, что ингье лугьуз чна вакцинация авун кӀанзавайди, обязательно вакцинация тавурбуруз, ам жезва, хъсан жезва чун, то, что не, бывают некоторые больные, къвез инал лугьузва, типа, не, чаз ванер къвезва, типа, и вакцинация авун кӀанзавай туш, адакай зарар ава. Приходится заново объяснять, зарар авай туш, вакцинация авун кӀанзавайди я, то, что квез хъсан я, куьне авуртӀа, куьне куь близкийриз ихьтин риск гузвач, то, что къуншийриз, хуьруьнбуруз, гьабуруз виридаз ам жезва, хъсан жезва. Мало того, что куьне куьн страховаться, куьне масабурни страховаться. Гьахьтин гъавурда твазва, инсанар по-разному, по-разному чпи ам ийизва, восприниматься. Садбуру эхь, чна ийида лугьузва, садбуру всё равно при своём мнении лугьузвайбурни авайди. ГьикӀ ава, халу, куьн? Вуч жалоба ава? Акьван хъунва сах. ТӀазвач. ТӀазвач? Валлагь, сах. Амма акьван хъунва. Давай, за килигна. Куь состояние гьикӀ ава? Хъсан. Ифинар ава? Ва, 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 хъсан заз лап. Ифинар ава? Ва, совершенно ничего. Хъсан. Вири хъсан. Хайи кван? Дахти. Ва гьикӀ ава куьн? Футболкайри ихьтинбурни куьмек гурай чаз. Вуч хьана, хала, квез? Ругуд тӀал ава халадиз. Повышенное давление, повышенный сахар, гангрена, глаукома. Операция авунвайди вилер. Ахпа гила седалищныйяр, жегьил чӀавуз хьайиди я, гила мад хъхьана. Ну, ибуру куьмекар гузва, пис авач, внимание хъсанзава, цӀи лап пис авач, дарманарни жагъурнава, жагъурзава. Зегьмет чӀугвазва чун. Ну, Аллагьдин патай куьмек гузва. Вучда, Аллагьди куьмек гурай квез, хала, Аллагь рази хьуй квелайни. РикӀиз регьят хьуй чан, балаяр. Ва гьикӀ ава куьн? Авазва хъсан, ашукьвал хьанва. ТӀуьз, дарманар, гьабур патахъай гьикӀ я? Абуру гузвани? Чухсагъул и медперсоналдиз. Дидедихъ гьикӀ гелкъвезватӀа, гьакӀ гелкъвезвай медперсонал я. Килигзавайди я, вуч дерди я, туш лугьузвайди я, къе зи последний капельница кутуна куьтягьна, къе зун ахъайдайди я, заз облегчение хьанва. Ачухвал авани? Заз давлениеяр 240, 230, 120, гьахьтинбур авайди. Гила заз ачухзава, хъсанзава, гепатоз печени ава, сосудар ацӀанва. Гьа, гьабур гила, гьабуру рапар кутуна, капельницаяр хьана, гила ачухзава, хъсанзава. Чухсагъул виридаз. На и ковиддин раб янавайди я? Завай, заз лёгкий формадин хьанва кӀвале. За, зи стхадин паб аптекада авайди я, за предлагать авур дарманар, абур цинкар, ахьтинбур хъвана. Аллагьди гьакӀ я, завай садра ам яз жезвач. ТахьайтӀа яз планра авайди вучда, заз зи иер кьилив физ кӀанзавайди Питердиз. Ну, дальнейшем Питердиз фидайла мад документ гучиз ахъайдач. Ахъайдач, гьакӀ хьайила яда за, но исятда жезвач. Ачух хьайила яда ман. Квез Аллагь куьмек гуй, хала. Чан сагърай, чан хала, рикӀиз регьят хьуй. Им язва итимрин палата. Салам алейкум. О, гьикӀ ава, гьикӀ ава? Хъсанзава, ачухвал. Ачух жезва, хъсанзава, къе куьнахъни атана рапар яна хъфенва. Вуч начагъвал ава, халу, квез? Заз начагъвал жедехъди сахар ава зи. Ахпа адара инал тӀварар хьтинбур акъатнава, яргъи руш лугьуз акьван духтур, заз чидач, гьабурни гила хъсан жезва хьи, амач. Четин жезвач, хъсан жезва вири. ГьикӀ ава больницадин гьал? Больницадин гьал лап хъсан я, квез аквазва гьихьтин порядок аватӀа ина. Духтур хьайитӀа къвез-хъфизва, килигзава чаз, рахазва, рапар язва, вири хъсан я. Вакцина тавунин себеб вуч я, халу? Ясна, ида виликди начагъвилер гьар жуьрейра авай тир. Ахпа адара начагъ хьайила фена язавай тир, ма. Белки яд жеда чна, инлай кьулухъди гила килигич. ГьикӀ ава? Аллагь пис туш, хъсан, нормально. Ачухвал авани, шумуд югъ я, шумуд лагьай югъ ятӀани? Кьуд югъ. Хъсан жеда, давление. Ачух хьанва? Ачух жезва. Авайла аватман давление? Аватман, нормально, хъсан. Ну, авазва, разница авазва, куьмек хьанва ма. Куьмек хьанва. Жезва, куьмек жезва. Вакцина авунвани, халу, куьне? Авунвач гьелелиг. Давление дуьз хъхьана ахпа ийида ма. Вуч ятӀа, квез Аллагь куьмек хьурай, чан сагъвал хьурай. Рази хьуй. Чан сагъ. И дарманар вири медикаментар хуьзвай чка я. Ну, чаз вири дарманар ахъайзава, алай вахтунда вири ава, квез акуна, больноярни арза-ферза авач, обеспечивается медикаментами. Санлай къачурла, тухузвай кӀвалах саки тӀимил туш. Гьуьрметлу агьалияр, коронавирус гьеле акъваз хьанвач. Кай хуьн патал рапар, вакцинация ягъун чарасуз я. Пешекарри лугьузвайвал ва тарихда рекъемар къалурзавайвал, чна вирида, иллаки яш хьанвайбуру рапар яна кӀанда. Куьн Аллагьди хуьрай ва куьне куьн хуьх. Чухсагъул яб гунай.